Nyob zoo sawv daws yom, kuv yog ib tug niam tsev nyob rau Milwaukee es kuv yog niam Txais Vaj. Kuv kuj paub kho neeg thiab kuv yeej zuaj neeg xws li hais tias mob stroke tuag tes tuag taw thiab mob taub hau dias taub hau tej ntawd los yog hais tias mob sawv xwb qwb tej ntawd los sis yog tes taw tsis muaj zog yom. Es yog tias nej leej twg ho muaj mob no los tuaj ntsib kuv thiab ho tiv tauj kuv, kuv mam li pab nej thiab. Kuv yeej thiab tsev me nyuam poob qis lauj tej ntawd los yog tias kuj pab rau cov tib neeg xws li tias coj qab ncees tsis zoo tsis muaj me nyuam tej ntawd kuv yeej muaj tshuaj pab ib yam thiab. Es txawm tias koj dias taub hau tej los kuv yeej pab tau, ho koj muaj mob xws li tias tsam plab nruj sawv plab tej ntawd, es hauv yus lub plab muaj tej yam ub no dhia dhia hauv na yom, es mob mob heev no los txhob siab deb, tej ntawd los kuv yeej pab tau. Kuv yeej txo tej ntawd kuv yeej kawm ntau tus nais khu, tab sis kuv mas kuv ho tsis yog kho li teb chaws Amelikas no ne yom, kuv mas kuv kho mus li Thaib thiab kuv kho mus li peb Hmoob txoj kev txoj cai. Kuv yog neeg mus tshawj lawm tab sis kuv kho li tias peb Hmoob kev ntseeg thiab peb Hmoob culture es kho li hais tias peb ib txwm kho kho muab tshuaj ntsuab li cov niam tais laus ntawd xwb na yom. Ces kuv ho kho mus rau seem li no xwb. Ces kuv yeej mus kawm li Amelikas los yog Thaib tiav thiab, kuv kawm tag xws li hais tias nyom pob txha es chiropractor ntawd, thiab kuv kawm tag tsoo leeg xws li tias Thaib lawv tias tom xeej es yog muab tsab rauj thiab tus qwv los tsoo yus cov leeg yom, thiab kawm txo leeg tej ntawd thiab kawm muab tshuaj ntsuab tej thiab. Yog tias kuv yeej tsis paub lub twg thiab, tab sis yog tias koj muaj mob koj tuaj cuag kuv tej zaum nws yeej pab thiab feem ntau kuv twb pab tau coob coob leej yom. Yog tias nej ho pom kuv qhov video no xav tiv tauj kuv los yog xav kho mob no ces nej hu kuv tus phone yog 414-213-6948, kuv nyob hauv lub xeev Wisconsin hauv Milwaukee na yom. Es yog tias nej ho muaj mob los tiv tauj kuv thiab los yog tias nej mus caum kuv tau rau kuv qhov Facebook page yog kuv qhia yus pab yus tus kheej tej yam yooj yooj yim thiab qhia tshuaj ntsuab tej yam yooj yooj yim rau peb sawv daws tau siv rau lub neej tam sim no thiab pem suab. Kuv qhov Facebook tias Hmoob kev kawm pab yus tsev neeg los yog pab koj tsev neeg ces yog nej mus ntaus no xwb ces nej pom na yom. Yog tias nej muaj mob li cas los txhob siab deb tiv tauj kuv na. Peb muaj dab tsi los yog txaus sib pab sib kho peb mam sib kho na ces ua tsaug ntau.